أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم. Baadiŋ Gambiyankoolu. First of all, I wanted to do this program in English, but I was advised to do it in the local language for the benefit of our local listeners, because most of this program is meant for them. So our educated Gambians or literate Gambians that are literate in English would have to forgive me. But otherwise, I would want to do this in the Mandinka language. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋ la. Moo-wo-moo be Gambia, waraŋ moo-wo-moo be Gambia banta la, bari i ka ɲiŋ programoo lamoyi. M be i kontoŋ na baake, m be a fo la i ye salaamullahi alaykum. Gambia, m bee ye a loŋ ne muŋ ne be keeriŋ. Wallahi, hani meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi i faŋo la, niŋ i ka koroosiroo ke, i be a je la le ko Gambia, m bota meŋ kono fereŋ, n ka duŋ wo kono saayiŋ m be tambi kaŋ wo la le. Bari kuu kiliŋ de, wo ye n niyo kuyaa. Mennu be NPP bii, kunuŋ, ntolu niŋ itolu lelu be ɲoo kaŋ nuŋ ka keloo ke. M maŋ a fo mennu be APRC sawunta NPP de, no, nte te wolu blame la feŋ na. Bari mennu ye a loŋ ko i be nuŋ struggle kono puru ka dictatorship kele, ka a vibrant democracy dundi Gambia. Wolu ye tara siiriŋ, i ɲaa be polisoo la waraŋ paaraalu la, i ka loo i ka a fo ali a keleŋo lipa, i si a je a kuloolu si kati, a te taama noo la. They had it. I ye a moyi, i ye a je, the way i ka civilianolu brutalize ɲaameŋ. Paaraa moo jelu? Moo naani fo moo luulu, i bee ka deŋ moo kiliŋo la ka a lipa. M maŋ NPP nka je foloo meŋ be finti la naŋ ka a kuwo condemn. Wo ye n niyo kuyaa baake. Wo ye n niyo kuyaa. I ka a miira hadamadiŋo la kuwo jaahaloo faŋo le warata. Because hadamadiŋo, nte ŋa a miira Ala ye n loŋ ne so much so. Bari in fact, moo fiŋo faŋo la duŋ arijana be koleyaa la le. Ɲinaŋ na siyolu bee jututa ntolu la. Siyo bee. Hani Ukraine meŋ keloo bi jee. I dammaalu be keloo la ɲaa wo ɲaa, bari niŋ i ye moo fiŋo je i ka kaŋ faa kamma. Are we not cursed? For crying out loud, m baadiŋolu, i ɲaa be paaraalu la, i be hadamadiŋolu lipa kaŋ. Moo paaraa jelu, i si deŋ noo a la, i ye a buloo bamba kooma, i ye a buloo siti julu kesoo la faŋ. Misaali fee, i ye a buloo siti julu kesoo la, i ye a landi dulaa kiliŋ. Bari hani, i ka dookoo le taa, i ka a cimi camu. I ye a je ɲiŋ ne ka keloo wulindi moo fiŋ duu. Afrika, fitinoo meŋ bee be Afrika, greed. Greed. Hadumoo. Hadumoo fitinoo le be Afrika. Afrika hani mennu faŋolu ye a soto. Afrika presidentolu juubee baŋ, most of them are multi-billionaires. I diŋolu, they are triple billionaires. I mamariŋolu, they are trillion billionaires. But yet, it's not enough. They want to steal more. Nte maŋ a loŋ African leaders wolu itolu, how do they go to bed and sleep? Nte a ka n jaahali le. I ka laa laaraŋo kaŋ ɲaadii le, i ka sii noo with their conscience? I ɲaa maŋ maa, i sondomoo maŋ kuraŋ, i siyo maŋ koloŋ, i ka laa i ka sii noo fo ka kirinti. When they have thousands of their citizens, mennu buka baluwo faŋo soto noo. Ali ŋa ɲina diinoo la, misilimeyaa kuwo, ali ŋa ɲina wo la. Let us talk about our Africanness, na moofiŋyaa. Ite ka tiitari ko, i bi naa mansayaa la waatoo meŋ na naafuloo be i bulu. Let's say, for instance, you are rich, fine, fair enough. Woto, moolu ɲanta kontaani na because naafulutiyo, wo maŋ ɲaŋ na a suuɲaa la. Meŋ ye a soto, ŋa a miira fuwaaroo le ɲanta a suuɲaa la. Bari meŋ ye a soto, wo maŋ ɲaŋ na a suuɲaa la. Bari n na bankoo kaŋ bee ɲaa be a la le muŋ ne be keeriŋ. Bari i ye a je because of konnanteyaa, m maŋ lafi Bamba Maasile la. Let him rot in hell. Ali faŋolu ye a je le kunuŋ Paaraalu ka meŋ fo. Ali a keleŋo lipa. Ali a cokosoo lipa. I si a je a kana taama noo. Baadiŋ Gambiyankoolu, i ka a fo Mandinka kaŋo le. I have the audios here. But I want President Adama Barrow. Saayiŋ m be too kutoo le la ali la, m be kara la a fo la i ye ne Foday Doussouba. Because Adama, nte maŋ moo-wo-moo blame Gambia, nte ka ite le blame for anything that is happening today in the Gambia, good or bad. Ite Foday Doussouba le loota i la moolu ɲaatinoo la, i ko, bari biriŋ ŋa tear gasoo fayi i kaŋ, you were proud of that. Toxic gas, chemical, meŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋo jusoo niŋ a la kufukafoo tiɲaa. Adama, hadamadiŋo, Ala la nii kiliŋ, niŋ i ye a bondi, nii kiliŋ, niŋ i ye a bondi. Wo dammaa lonnaa, n ko wo le ye a tinna nte ko lonnaa te Gambia. Because lonnaalu mennu be Gambia, nte fo imam fenke de, ɲiŋ Hamma Jaiteh. Nte wo le mu nte la ustaasoo ti. Because niŋ i ye a loŋ, i ɲanta a fo la le. Imam Fatty, sometimes, nte niŋ a buka tara kuu kiliŋ, but sometimes a ka kuu doo ke, wo ka diyaa n ɲe le. Like, a la ɲiŋ recent outburst ɲiŋ ka wuri, moolu be a fo la muŋ na Imam Fatty ka diyaamu, a ɲanta diyaamu la le. Obviously. Lonnaalu ɲanta ka wo le ke, niŋ i ye kuu meŋ je a maŋ beteyaa, a keta waatoo meŋ na, a fo wo waatoo la. Ala ye wo le fo kiilaa ye. Suratul Mudassir. Ala ye kiilaa yaamari wo le la. Niŋ atolu ko ali mu kiilaa kannasoorilaalu ti, ali ka kiilaa la kannasoori, kiilaa ye a ke ɲaameŋ, ali a ke wo ɲaama. M be ali buuɲaa la le. Bari ali te ke noo la lonnaa ti, ali ka ali ke politician o ti, wo te ke noo la politician o, ŋa a miira i ko politician o mu wuliyaa folaa le ti, ali ko ntolu politician o, ntolu mu wuliyaa folaa le ti. Woto niŋ ali dunta n kono, ali fanaŋ be wuliyaa folaa le ti. Ɲiŋ kuu fuloo ali te a bee soto noo la. Yoo, ali be ke la diina dunkewo le ti, bari ali te ke noo la fuloo ti. Mina sequence meŋ lead to Momodou Sabally la rejection, ŋa a fo Gambianoolu ye ne several times. N ko i ko, niŋ moo tulufitoo jamfata i tulufitoo ti. Nte tuloo saŋ tulufitoo le, a maarii ka meŋ moyi, i buka a moyi. Niŋ moo ɲaa kesoo jamfata i ɲaa kesoo ti, a ka meŋ je, i buka a je. I've said this several times. Saayiŋ ŋa a talaa le ka a fo, ka a sayi n kaŋ all the time. Because nte ŋa a loŋ ne this would happen. Anduŋ ŋa a fo ali ye ne they would do everything. In fact, kuu kiliŋ wo ye n niyo kuyaa, wo ye n jaahali. I ye a je ntolu ko m be jikiriŋ meŋ na. Gambia. Gambia kuu maŋ ke ali la foloo. Ali maŋ a bee je, anduŋ ali maŋ a bee moyi. Ali maŋ a bee je, ali maŋ a bee moyi. Gambiyankoo neŋo le ye a batandi, a ka diyaamu le. But when it comes to real action, very few. Wo ye m bata de. Haa, Gambiyanoo neŋo. I ye a loŋ niŋ i niŋ moo be ɲoo la meŋ ye i loŋ. I niŋ moo be ɲoo la, i ye a loŋ ɲaama, a ye i loŋ wo le ɲaama. A maarii le kutu la ka tariyaa le. Ali maŋ jee le understand. NPP, ali a loŋ ko NPP, UDP le ye a wuluu. Muŋ na ali nana i diŋo niŋ baa je ɲoo la le, diŋo ka tara silariŋ? No, because a ye a loŋ ne ko a baa te a faa la. NPP ye wo le loŋ. NPP ye a loŋ ne ko you are soft. UDP, you people are soft. Niŋ i ye ali kosi, i ye ali la moolu seenee, ali bi taa press conference la. That's what they know. Sometimes certain things will be je, nte wo le naŋ kaŋ ŋa n na diyaamoo talaa. Because moo bee ye a loŋ ne ko nte I'm a militant. Moo bee le ye wo loŋ. Nte I'm a militant full time. Bari n ka duŋ keebaayaa le kono. Come on, moo te i la duniyaa baloo bee ke la militancy ti. Ntolu niŋ the same people mennu ye a loŋ ko niŋ i bee le ka tear gasoo kunuŋ nuŋ. Lamin Jatta ɲolu, Fabu Sane ɲolu, Siyaka Jatta ɲolu, Du Sano ɲolu, niŋ i bee le ka loo niŋ Parara people ye seyi ɲoo la. Bii wolu le be Adama Barrow bala i ka jele. Ŋa m miira luŋolu la, luŋolu mennu ye a loŋ ko Fatoumata Jawara, fo a be baluuriŋ, fo a te baluuriŋ, ntolu doolu be kumboo kaŋ. Bii wolu le ka sii, i ka a je, i ka tear gasoo fayi i ɲoŋ musoolu niŋ ɲoŋ kewolu kaŋ, i ka jele. Gambia ɲoŋ banku diimaa te keeriŋ. Gambia is very nice. Wo le ye a tinna Gambia, konnanteyaa te bo la jee. Gambia i ka moo faŋo je, niŋ ali bota moo faŋo la baadiŋo to faŋ, i ka duwaa faŋ, ɲiŋ furoo faŋo ka taa ɲiŋ meŋ baadiŋ, Ala maa bankoo ye a fayi faŋ. Because konnanteyaa, ali ka a turoo le fii every day, ali ka a jambandi. Ɲiŋ ɲoo koŋo, ali ka a turoo le fii, ali ka a wajabindi le. M be ɲoo koŋ na le fo janniŋ ali petewo. Because ali ka wo le turoo fii. Anduŋ a bee kuŋo Foodee Duusuba, Adama Barrow. Nte koto, nte maŋ a loŋ ite mu ne moo siifaa ti. You are not wicked, Adama. You are not evil, Adama. You are Satan incarnate. Nte le ŋa a fo, Mama Mas, n juubee nte le mu. I ye a je le m be fresh ɲaameŋ. Adama, n ko i ye ne ko, muŋ te moo feŋ ne buka n niyo kuyaa saayiŋ. Because ŋa a bee le je. M maŋ meŋ je wo le mu saayaa ti. Anduŋ wo fanaŋ, ŋa a loŋ ne one day a bi naa le. Al mawtu ya'tikum baghtatan. Ŋa a loŋ ne ko saayaa wo bi naa la, wo te baayi la. Je. Poliisoolu, Baaba Keba fo Baaba Kaba Faati le mu baŋ. Niŋ Faati kundankoo niŋ konkoo be i la, kana naa je kuma kuntaŋo fo jaŋ. Ka a fo Angleterre jaŋ police use force. Minimum force. We can understand that. Bari poliisoolu, i nene ye a je jaŋ ne, poliisoolu ka loo i ka a fo ɲoo ye ko, ali ŋa a disable. I nene ye wo je jaŋ ne baŋ? Niŋ i bi naa wuli a faasaa la, don't come to my wall. M be i block la, m maŋ lafi wo la. Bii m be daameŋ, I'm not in that mood. Wo Faati kundankayaa, Maas kundankayaa, sanawuyaa te jee de. M maŋ tara wo mood to. Right now, n lafita pour ka tooɲaa le, tooɲaa naata wo le mood to. N lafita wo le la. Niŋ, please, kana, a maŋ ke n na policy ti pour n niŋ moo ka ɲoo saba on social media, jamaa jamaa. Niŋ m be n na fonkoo la, n ka n ɲaa kaasi poroci poroco la. Bari i ye ɲiŋ kumoo meŋ fo, wo maŋ diyaa n tuloo ye. Ka a fo hani Angleterre, poliisoolu ka force use le. Ala la wo naafikiyaa siifaalu bula. Angleterre, poliisoolu ka force use le. Bari i nene maŋ a je, i nene taa moyi la Angleterre, poliisoo faŋo ye tara diyaamu la, a ye a fo ko, ali la keleŋolu lipa, ali la cokoolu lipa, i si a je a kana taama noo. I nene te wo moyi la Angleterre? Baaba Keba Faati. Niŋ i bi naa n na forumoo to, i be n jankadiyaa fo la, m be i bondi la jaŋ ne, m maŋ lafi wo la. Dukara ali hakee to. I'm so sorry, ladies and gentlemen. M maŋ a loŋ ŋa ɲiŋ Baaba Keba Faati faŋo block baŋ. A ye bo n na programoo kono. N nene maŋ ɲiŋ ke, but m be ɲiŋ ke la because ɲiŋ maŋ kulu. Anyway, ladies and gentlemen, n lafita meŋ na, ali ye meŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko bii m maŋ tara happyriŋ. Because kunuŋ ŋa meŋ je, a ye n niyo kuyaa baake le. This is what we fought against. I'm very sorry, ali ye bad language moyi n na, because m buka lafi wo la jamaa jamaa. Bari, meŋ be keriŋ Gambia, moo bee ye a loŋ ne ko jamaa jamaa niŋ kafoo be siyaariŋ, niŋ poliisoolu maŋ a control noo, reasonable minimum force is necessary. Yes, m bee ŋa wo loŋ ne. Reasonable force meŋ ye a loŋ ko is reasonable. Silaŋ ntolu la poliisoolu niŋ n na soojaroolu, i ka taa training meŋ bee la, ka a fo ka crowd control training, aniŋ riot training, i ka wo meŋ bee ke, a bee a nafaa le? A nafaa le? No, m baariŋ musoo, i maŋ a je ŋa a block, ɲiŋ Faati kundanka moo fuuriŋ moo halakiriŋ. Meŋ ye a loŋ ko, meŋ faŋ, a loŋ nte buka lafi ka diyaamu baake faŋ. But anyway, baadiŋ Gambiyankoolu, kuu le be keriŋ n na bankoo kaŋ, anduŋ m bee le ɲanta ŋa ɲoo yaamari, surtout ntolu mennu ye a loŋ ko ntolu le mu kiliŋo ti. Ali a loŋ ko no condition is permanent. Day before yesterday, NCP niŋ PPP le mu. I ka ɲoo karawaasi le, ka ɲoo busa leemaaroo la, ka ɲoo malikoŋo, i ka ɲoo kosi wo la. Wolu bee keta kiliŋo ti. Bii i ka NCP niŋ PPP le tara ɲoo kaŋ, i ka tara siiriŋ. NCP niŋ PPP le naata naa labaŋ deŋ na faŋ ye UDP form. UDP. Biriŋ n taata fo ŋa Yaya Jammeh boyindi, n farasita fula ti, Adama niŋ a la kafoo taata, Ousainou niŋ a la kafoo taata, Adama niŋ a la kafoo ye NPP loo. Woto ali a loŋ ko ɲiŋ kafu fuloo fanaŋ bee mu kiliŋo ti, i farasita ɲoo bala le. What would happen tomorrow? Ali doodoo maŋ feŋ loŋ wo to. Atolu mennu ye a loŋ ko ali be slavery la Adama Barrow nooma. Atolu le ka loo kunuŋ, ali ko Adama mu joŋo le ti. Atolu le ye a fo. Bari wo bee is fine. Nte ka a fo moolu ye ne, Adama Barrow a beteyaata le, moo doolu be a bala i ka joŋ a ye. Mennu faŋolu ka Adama accuse ko joŋo le mu, wolu ka joŋ a ye. I'm fine by that. I don't have any problem with that. In fact, Adama a beteyaata le, Adama ye wolu employ faŋ. Wo mu kuu kende le ti. Bari n lafita Gambia diŋolu ye meŋ understand in our country today. The amount of police brutality on the point of celebrating, i ka celebrate. The Inspector General of Police, my brother, you are a disappointment to my family. You are my brother, yes. N maŋ kuu noo wo to, wuluwo le wo ti. But you are a disappointment. I feel sad calling you a brother. That you would lead an organization mennu be hadamadiŋolu juubee la. I ka a fo ɲoo ko ali ŋa a lipa, i si a je a si lanjuura, a kana taama noo. And you are head of that institution. I wish Uncle is alive today. He would have cursed you. Ablaye Sanyang, m be ite le la. Bamba Mass le ka diyaamu. Gambia, ali buka meŋ koroosi, nte ka wo le koroosi, ali buka meŋ je, n ka wo le je, ali buka meŋ moyi, n ka wo le moyi. A cokoloo lipa, i si a je a kana taama noo. Hit the joint so that he cannot walk, said PIU officer when they were torturing one of the victims. A cokoloo lipa, i si a je a kana taama noo. Thank you very much, Foday Chora. Baraka baake, my brother. I ye a je Gambia, IEC returning officer Anthony Robert Secka lafita kuu le fo la jaŋ, and I want to be quoted on it. Anthony Robert Secka has no right. A maŋ a semboo soto. In fact, what he did was actually wrong. But they were prepared. I ye a je biriŋ Sidi Njai be Paraalu kii la jee, aniŋ Alkali Conteh be Paraalu kii la Brikama, I had my ears on the ground. Sidi Njai faŋo naata wo dulaa to le. Anduŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la NPP la tombondiri luŋo ti, UDP la tombondiri, but Sidi Njai came there. Wo ye a yitandi ko IEC's biasness in this whole process, IEC maŋ tiliŋ Gambianolu teema. Alieu Momar Njie, niŋ i mu misilimoo ti, n ka i je Alkuraana karaŋo la, bituŋ m maŋ a loŋ fo i ka i daa le bodi bodi baŋ, fo ka Alkuraanoo le karaŋ baŋ, bari niŋ a tara misilimi hakoo le mu ti, ite bii maŋ ɲaŋ na, bii juma sali koolaa maŋ ɲaŋ na ite tara la ɲiŋ chairmanship yaa la. I ɲanta resign la le. Because m be example o yitandi la ali la Gambianolu. I will tell you this and I want to be quoted on it. IEC contacted NPP ka a fo a ye ko ali ye moo meŋ londi Brikama, Fatou Bojang, a be dookuwo la IEC le, niŋ ali ye a bula fo a taata nomination o la, i be a reject la le. So ali a bondi, ali ye moo doo taa. Ali a fo n ye if I am lying. IEC, you called NPP. Ali ye mennu kumandi, wolu le ye a fo n ye. M be n tiliŋ na le, ali ye mennu kumandi, wolu le ye a fo n ye. But IEC ye i deyi le, i maŋ a fo, because UDP nkoolu fanaŋ na musundiŋo meŋ be Fatoumata Juwara, meŋ be Wuli East, wo fanaŋ mu IEC la official ti, bari i maŋ wo fo, i ko ɲoo ye ko, ali kana a fo UDP, ali ŋa m batu fo nomination luŋo ŋa i disgrace. This is what IEC did. Ali a fo, Bamba Mass le ye a fo. Ali n quote a la. I ye a je Gambia, ali be ɲiŋ baataroo le landi la. Niŋ ali ko Gambia ye taa ɲaato, niŋ wo nte, Gambia te taa ɲaato because Gambia bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Ali ka doolu je as civil servants, well, they are not happy with the system. Hani ali ye wolu bayi le, ali ye doolu ke jee, ali te a bee baŋ noo la. Doolu be jee, wolu be system o ɲiŋ tiɲaa la le. Bankoo be tiɲaa la, m bee ŋa toora. Because ali ka wo le fo, you don't care. Ali maŋ care sako moo meŋ maŋ lafi ali la, a be dookuwo la ali koto duŋ. Ali te i loŋ na. You will never know them. Ali be innocent people le bayi la, fo ali ye baŋ bayi la. Because doo be i bala, i te a loŋ na ko wo maŋ lafi i la fo niŋ luŋ meŋ i bota jee. Yaya Jammeh, ali a ɲininkaa baŋ fo. Niŋ i ko a ye ko bii, niŋ i ko a ye ko Yaya Jammeh, waati fo i lafita a fo la Yankuba Koli lafita i la baŋ, a be a fo la i ko Yankuba Koli ɲoŋ moo n na support kende te keriŋ. Niŋ i ko a ye Rambo Jatta duŋ, a be a fo la i ko Rambo Jatta wo kay, niŋ n ko i ye hani joloŋ koloŋ kono, a be joloŋ na koloŋ kono. Bari bii niŋ i ye Yaya Jammeh ɲininkaa bii Rambo Jatta la kumoo la, a be lafi la ka a faŋ tuloo bee busaŋ busaŋ. Because Yaya Jammeh ye a miira le, a ye Rambo Jatta muta a buloo kono, a be a buloo le kono. Niŋ a ye meŋ fo, yes sir. Rambo buka Yaya too fo, yes sir doroŋ. A ka a kumandi yes sir la. Yes God, yes Allah, yes m baa, yes m faa. A ka a kumandi wo la. Bari biriŋ a pareeta a kamma waatoo meŋ na, Yaya Jammeh fele siiriŋ Equatorial Guinea, bii Rambo ka a fo a ye ne, who are you? Who the hell? Aniŋ who are you faŋo mu domandiŋo ti. The hell a ka wo le laa jee. Who the hell are you? Baadiŋ Gambiyankoolu. Niŋ moolu ko nte ye ko Sidi Njie is powerful, n ka a fo i ye no, he is not powerful. He is power, F-O-O-L, powerfool. Sidi Njie, ali ka kari Sidi Njie tooɲee. Sidi Njie maŋ ke feŋ ti. Party spokesman lem, only a party spokesman. He is not a government civil servant. Niŋ Sidi Njie ka order dii paaraalu la, i ka a obey. Paaraalu le baa maŋ futuu. Ali kana boyi Sidi Njie kaŋ. The boy is innocent. Sidi Njie, niŋ wo ka order dii paaraalu la, i ka wo order obey, paaraalu le baaɲolu maŋ futuu. That is the fact. Ali n kana sugarcoat faŋ. Because Sidi Njie, who is Sidi Njie? Sidi Njie, muŋ ne mu a ti? Because Adama Barrow nana maŋ a fo ko n ka taama le, ŋa bankoo karafa Sidi Njie le ma. Wo nana maŋ soto. So what powers does Sidi Njie have to give order to anyone apart from a la NPP kono? Bayiri ate le mu i la spokesman ti. A si a fo NPP ye ne ke teŋ, ke teŋ, ke teŋ. Wo tuta i la partiyo bulu jee. But Sidi Njie ye muŋ ne sembe soto ka a fo government civil servant ye faŋ ke teŋ, i ye ke a ɲaama? I maŋ dankeneyaa le. Anduŋ i be tu la tooroo le kono doroŋ. Bari ŋa Gambia diŋolu blame de. Ali ɲaa be ɲiŋ paaraalu meŋ na, i ka ɲiŋ tilimbaliyaa ke ali la. Gorgui Mboob, take this to the bank. Biriŋ i ye a la koridaa jani, i nana ye a moyi le ko Gorgui Mboob ye moo lipi a la kurutoo kono. Hani, a bula le fereŋ. I ye a loŋ certain times, niŋ tilimbaliyaa ka be ke la bankoo la norm ti, malibaliyaa le ka ke a la booroo ti. Ɲiŋ paaraalu mennu ka moolu lipi teŋ, i bota suwolu le kono. Niŋ i taata suwo kono, i fanaŋ ye a tara i baamaa be laariŋ, a be keturiŋ, waraŋ i diŋo be laariŋ, a be keturiŋ. Niŋ next time niŋ i be moolu buutee la, i be i miira la i la dimbaalu le la, m batu ŋa wolu fintindi foloo, janniŋ m be moo buutee la. N ka meŋ fo ali ye, ali a tupi jamboo bala. Niŋ ali maŋ wo ke paaraalu la, i te a stop la ka ali buutee. Because paaraalu ka meŋ ke is contrary against the law. A niŋ luwaa maŋ taa, anduŋ mansakundaa te tus ke la jee. Wo paaraalu mennu taata Ousainou Darboe la suwo kono ka tear gasoo fayi jee, fo i ye i faŋ video. Ŋa a miira itolu, my God. Keebaa baalu le ka n lamoyi, niŋ wo nte m be jaaranka kaseetoo, m be jaarankoo jindi la naŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. I ye muŋ ne fo moolu ye? I ko m be a kuwo investigate la le. Foɲoo niŋ wo le ka tii. I ka tii tara la le. Niŋ meŋ ye a ke faŋ, i ka ite promote le. Fine. Wo nte problem ti. Lawlessness, niŋ wo keta bankoo kaŋ, luwantaŋyaa, mansakundaa faŋo ka luwantaŋyaa dundi bankoo kaŋ, wo nte moo la fault ti. Wo mu mansakundaa la fault ti, itolu le bankoo constitution o caaboo be itolu le bulu. Itolu le ɲanta make sure la banku diŋolu ye tanka i la bankoo kaŋ. Niŋ i maŋ wo make sure, i ka mennu use ka i ke jooraŋo ti, ali te noo ma ali fanaŋ ye a jani. Ali te noo ma ali fanaŋ ye i buutee. That's it. Niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, n be faniyaa le fo la ɲoo ye. UDP, ali la ɲiŋ sumayaa, ɲiŋ ne ye a tinna i ka ali seenee. Ali la ɲiŋ sumayaa, ɲiŋ ne ye a tinna i ka ali faa. Niŋ ali be daŋ na sumayaa la, ali foɲo politikoo la. N ka meŋ fo ali ye, n ka soobeyaa le fo ali ye de. Nte, I am very, very, very anti-violent. Nte, I am very, very, very anti-crime. Nte daa te sonka kuu to, nte daa te fitina kuu to, nte, I am a politician. Bari ŋa sistemoo meŋ je Gambia, ŋa sistemoo meŋ je a ka kuŋo coomaŋ Gambia, n ka naa duŋ meŋ kono, wo le be koleyaa la n bota meŋ kono. Anduŋ niŋ ali maŋ sii ali ye ali tewo siti, wallahi billahi tallahi, ali foɲo politikoo la. Because fuwaareewolu diŋolu, niŋ i ye ali lipa, ali taata lopitaanoo to, ali te jii mbuusoo soto la. Ali te yele mbuusoo soto la, kodi te ali bulu. Ali maŋ ke feŋ ti, feŋ te ali bulu. Moo te ali danku la, niŋ i ye ali siŋolu kati, i be ali samba la Dakar le, jumaa le be ali daaɲiŋ na, ali faŋolu baadiŋolu le be ali jaara la. N ka meŋ fo ali ye, ali na kumoo moyi de. Moo kana moo dundi seetaanoo kono. Bari moo kana soŋ fanaŋ moo ye banku ye tilimbaliyaa ke la. Nte baadiŋ wo baadiŋ dunta ɲiŋ kuwo kono, i ye tilimbaliyaa ke. Billahi, n be fuwaareyaa la, bari n be moolu joo la. I bi taa paaraa la suwo kono, paaraa wo paaraa ye a kala, i bi taa a la suwo kono, i be kuu ke la jee, wo be ke la taarikoo le ti. I will take the law into my own hands because that's what you did. Niŋ i ye moo muta, i ye a muta strike la, i ye a muta demonstration la, the minimum force necessary, i si wo use noo le against the person. Ka a disarm, bari ka a kosi ko i ka faloo le lipa, wuloo i ka wo le lipa. I will fight back. Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ fight back, i be ali bee kiliŋ kiliŋ faa la de. Ali kana miira n be caahaanoo la. Meŋ be keriŋ Gambia kono, a ɲanta stop la le. Anduŋ President Adama Barrow te a stop la. Because President Adama Barrow ye a miira ko, ka ɲiŋ tear gasoo fayi moolu kaŋ, ka jiikandoo fayi moolu kaŋ, ka moolu la moolu seenee, ka moolu la moolu lipa. I ka wo le fo a ye. Mennu bota APRC, wolu ka wo le duŋ a kono. Mennu bota UDP, i naata kafu ɲiŋ donnu ma, i bee keta kiliŋo ti, because NPP mu kafoo le ti. Wolu i ka ɲiŋ ne tupi ɲoo daa kono. Ali ka ali konta niŋ Sidi Njaay, niŋ wolu ka i laa raŋ kiliŋ. Ite faŋo ye a loŋ ko two evils together. Adama Barrow ɲiŋ tulu doo kono evil ka duŋ jaŋ, ɲiŋ doo kono evil ka duŋ jaŋ. I ka beŋ teema, i ka kuncaŋo bee duŋ ɲoo kono. That is what Adama Barrow is. Adama Barrow is no longer the Adama Barrow ntolu ŋa meŋ tambindi. It's no longer that person. Baadiŋ Gambiyankoolu, when it comes to legality, luwaa la karoo la, i ka section 90 subsection 1E meŋ fo. Okay, baa, ali fanaŋ. Adama Barrow le foloo ye wo violate. Adama Barrow himself. Bari wo buka fo de. I ye a je naafikiyaa le be faariŋ Gambia tep, hani a lonnaalu mu naafikoolu le ti. M maŋ Araabu lonnaalu fo, m be tubaabu lonnaalu le, wolu le naafikiyaata moo bee ti. Moo bee ye i faŋ ke social media political analyst. Let us come to realize the fact that Adama Barrow faŋo maŋ constitution o buuɲaa, a maŋ a respect faŋ. Because by right, niŋ a tara somebody is adversely mentioned in a commission of inquiry, adversely mentioned, i ko as a result, he should be barred from holding public office and blah, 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 blah. But ite ye wo maarii ɲoolu keep for 5 years. 5 years. Alieu Mambury Njie is finance minister for 5 years, violating that very, very commission recommendation. Violating it. Alhaji Ousman Ceesay. TRRC recommendations, nte wo bee fo noo la, including the NIA SIS director, should be barred for 10 years. Njogu Bah. Njogu Bah faŋo ye a kumandi le, i ko a ye ko niŋ a ye i maakoyi campaign o la, president be i exonerate la le from this TRRC, ɲiŋ Janneh Commission meŋ keta teŋ. Billahi, wallahi, tallahi. Wo le ye Njogu Bah bondi Yaya Jammeh la kafoo kono. A naata kafu Adama Barrow ma. Ɲiŋ ɲoomi tuntuŋo bee la Njogu Bah le ye campaign o ke Adama Barrow ye jee this last election. Ite a miira moolu mennu faŋolu ye a loŋ ko i ka taa moolu nooma, i ka a fo i ye ko bayiri Janneh Commission ye i too fo jee le, niŋ a ye kafu ntolu ma, ntolu be i keleyandi la le. Wolu, they are violators of the constitution. Muŋ ne ye a tinna poliisoolu mennu ko itolu naata wo constitution o ɲiŋ, wo section o le enforce, i maŋ taa Mambury Njie nooma, finance ministry, ka kuntaa ɲaato ka a fo ko Adama Barrow maŋ a bula buloo ɲaa wo ɲaa, ntolu be luwaa le enforce kaŋ? Because ntolu, we are law enforcers. Muŋ ne ye a tinna i maŋ taa loo a kunto, i maŋ taa loo a ye siloo kaŋ, i ye a block, i ye a fo a te tambi la jaŋ na? Bari hani, i te wo ke la. Because paaraalu la boss ɲolu, wolu maŋ ke poliisoolu ti, wolu mu thugs-olu le ti, wolu, they are donkeys. They are inhuman kafirs. All they know is ali a toojoo. Yaya Jammeh la time tilimbaliyaa meŋ be kaŋ, fo ali ye a miira jonkulasoolu lemu. Hani jonkulasoolu dammaa buka a bee ke de. Paaraalu fanaŋ ye moolu faa Gambia le. I ye moolu bula mbuusoolu kono Gambia le. We all know, m bee ŋa a moyi TRRC le. N na candidate fuloo meŋ ye bali wulli, candidate ye bali URR, candidate kiliŋo Fatoumata Juwara, i ye a bali because a be dookuwo la IEC le. I ye a loŋ ŋa wo fo le n ko IEC, itolu ye NPP contact ka a fo i ye ko Fatou Bojang meŋ ali lafita a londi la Brikama, ali kana a londi. Ali moo doo sayi a noo to because IEC la luwaalu to, i te dookuwo ke la IEC ye naa loo parliamentary or presidency or whatever. It's against the IEC laws. Muŋ ne ye a tinna i ye a fo NPP ye, i maŋ a fo UDP ye? I ko ali ŋa UDP, ali ŋa i samba ŋa i disgrace. So IEC is against UDP. Ali ka ɲiŋ meŋ bee fo, ali ŋa luwaa nooma, luwaa nooma Gambiyankoo, luwaa le te Gambia. There is no law in the Gambia. There is thuggery. Tilimbaliyaa, baafutuubaliyaa, moo tilimbaliyaa ka moo lipa, wo le be Gambia, luwaa te Gambia. There is no law in the Gambia. Gambia is not a sad nation. Gambia is a failed state. Ali a juubee Gambia Port Authority, niŋ i ye jee juubee. Port Authority faŋo, i ko half dayila wo dulaa muumee bee, moo kiliŋ ne taa mu wo dulaa bee ti. Port Authority i ka luwaa sa. Nte, billahi, ntolu kuu le be ntolu daa la, ntolu niŋ feŋ ne takita ɲoo la. Our country is sinking. Fo ali maŋ a loŋ ko lifta masiŋo faŋo, masiŋo meŋ faŋo ka bagaasoo lift, a te pooroo to. Niŋ container naata, masiŋo meŋ ka a sika futa noo, ate bulu ka taa luwaasi la. Moolu le taa mu wo ti, mansakundaa ka a luwaasi i bulu. Government could not buy that. Yet Gambia bankoo kaŋ, moo doolu every 2 weeks, i niŋ 11 million, a group, 11 million i ka wo le talaa every 2 weeks. Gambia la kuwo bee faŋo, moo te a bee fo noo la. Gambia la kuwo faŋo, moo te a bee fo noo la. Because ɲiŋ ne tinna i lafita Adama Barrow, because i ye a loŋ ko Adama maŋ ke president juburulaŋo la. Adama Barrow niŋ a ka cuu koŋo domo doroŋ every day, a ka yele, a ka kirinti, hani a taata UN meeting la, a ye siinoo, fo a ka yooloo boŋ. They are fine by it. They are okay. Baa, muŋ tuma le ntolu be develop la? Ntolu buka ɲaatiliŋ development kuwo, ali ka a kari wo miira. Ali ka ɲiŋ OIC meŋ fo ko wo le mu naa Gambia, OIC meŋ fo, ali si, ali ye a moyi. Fo ali be a moyi la ali la siiboolu to baŋ, ko OIC meeting le be Gambia. A be tara Gambia mintoo maa faŋ? Because Gambia be temboo meŋ to saayiŋ, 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 we are sinking. A te mee la faŋ i be a moyi la ko i ye a dii Saudi Arabia la pour wolu ye a host again. I si a je wolu si kodindiŋ dii i la, i si be meŋ dundi la le. Gambia, Gambia, ntolu nte. Anduŋ moolu le ka ɲiŋ baataroo bee faasaa bankoo kaŋ. Niŋ bankoo tiɲaata i naa a fo ko, haa, xam nga, i ye a loŋ ntolu kay, a dunta jaŋ ne le, feŋ keta jaŋ, haa, ntolu kay, i ye a loŋ mistake o keta le. Wo le keta Yaya Jammeh la taamoo. Wo moo kiliŋo le ka naa i ka a fo ko, haa, i ka nte faŋo bayindi le, i ye i buu, i ye i wulu, moo buka i bayindi. Itolu le be mansakundaa maakoyi kaŋ ɲiŋ tilimbaliyaa bee la. Yaya Jammeh bota jee doroŋ, i ye a jamfa. I sawunta Adama Barrow. Adama Barrow be bo la jee, moo doo meŋ be sayi la Adama Barrow noto, i be a fo la, i be Ala maa i ke Bamba Mass ti. Ali la kuwo ka n dimi le Gambia diŋolu, billahi, surtout tubaabu karandiŋo. You are Gambia's worst enemy. Ala be kamfaa la n kamma le. Wallahi, Ala be kamfaa la n kamma le. Because ntolu la lonnaalu le faŋo jenketa, wolu le keta woroto foloo ti. Diina lonnaalu, wolu le keta woroto foloo ti. Ko niŋ nte ŋa i moyi kumboo la, i ka meŋ kumboo, nte maŋ a loŋ. I ka meŋ kumboo, nte wo maŋ a loŋ de. I ka meŋ kumboo. Fo atolu ye a miira, n ko i laabuŋ na janoo buka fo dabakoo de. M bee te happy la. A te ke la ko, komeŋ m bee be tara happy la all the time. No, it's not possible. A te ke noo la m bee te happy la. Fo moo doolu niyo ye kuyaa. Bii niŋ nte niyo kuyaata, bii mu nte le taa ti. A loŋ ko sinindiŋ, niŋ saama i niyo maŋ kuyaa, sinindiŋ fanaŋ be kuu le je la meŋ te diyaa la i fanaŋ ye. Banku kiliŋo m bee be wo le kaŋ. So ali kana a miira ko komeŋ hani mennu be air condition kono, they are also enjoying. No. They are not. They are not. Momodou Sabally la ban buloko, nte ŋa wo je le. I know that would happen. Ŋa a je le, anduŋ ŋa a loŋ ne ko feŋ te a baayi la, a be ke la diyaakuyaa. Wo le ye a tinna ŋa a fo UDP nkoolu ye ko ali pare ko Momodou Sabally, i be a buloko la. Because Sidi Njie ye a fo le. Anduŋ Sidi Njie ye moo le kuma, niŋ nte buka lafi ka Sidi Njie la kumoo fo baake. Wallahi, n niŋ Ala teema. Because niŋ n ka a fo n ka buzz le dii a la, buzz. Sidi Njie is nothing. A maŋ ke feŋ ti. As far as I'm concerned, Sidi Njie is nobody. Hadamadiŋo dammaa le komi hadamadiŋo ti ɲaameŋ. But Sidi Njie, executive power te a bulu, constitutional power te a bulu, no power whatsoever. A maŋ ke feŋ ti. He's just a political fonko le mu. A ka munta le doroŋ ntolu la deputy spokesperson be ɲaameŋ. Almaami Fafandin taalu niŋ Sidi Njie bee be rank kiliŋ ne. Aniŋ MC Cham Junior, i bee be rank kiliŋ ne. They are all politicians speaking for a political party. That does not make them any other person, anything. Wala niŋ n ka a moyi moolu ye ko haa, ali ɲanta sila Sidi Njie la, Sidi Njie le be Gambia mala la, Sidi Njie le be Gambia, Sidi Njie, ali kana boyi Sidi Njie kaŋ, Sidi Njie maŋ taa Gambia, Sidi Njie baa maŋ futuu wo ɲaama ka Gambia mala. He's too young, he's too poroci poroci pour ka Gambia mala. Sidi Njie maŋ wo barakoo le faŋo soto faŋ ka Gambia mala. Subhanallah. Atolu faŋolu ka kayiroo, a buka kayiroo duwaa faŋ. Atolu faŋolu ka duwaa Sidi Njie ye. A ka munta Sidi Njie wo le barakata atolu ti. Sidi Njie wo le baa fututa atolu ti. Sidi Njie wo le diŋ kendeyaata atolu ti. Ali ka loo, ali ka tara siiriŋ, ali faŋolu la bankoo kaŋ, ali ka a fo Sidi Njie le be Gambia mala la. Ali faŋolu la bankoo. Gambia, you people are, you are a disgrace. You people are a big shame. Je, Sidi Njie ye wuluu Gambia, a ye alifaalu tara wuluuriŋ Gambia, alifaa barakariŋolu mennu ye a loŋ ko i barakata kabiriŋ ɲaani jaa, fo a ye naki basee la. Sidi Njie ye tara looriŋ Gambia, dindiŋ poroci poroci. Sidi Njie ye loo Gambia kono, a ko Adama Barrow te kalindi la, a maŋ kalindi. Adama niŋ bori baa kataŋo ye koo fo a tonkoroŋo ka naka a toŋo la. A niŋ bori baa fiti, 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 a ɲinata a diŋo faŋo la. A ye koo, a taata maaboo Macky Sall la kooma. N kotoo Macky, n naata le. Fo wuloolu ɲapita a diŋo kaŋ, i ye a kiŋ, i ye a faa, i ye a domo. Wo Sidi Njie kiliŋo ye naa Gambia, Adama Barrow ye a nakindi a faŋ na. Je! Wo Sidi Njai, wo le ka loo, i ko ka a fo le ko bii Sidi Njai le be Gambia wala semboo be a la le. A ye a bondi miŋ? Semboo ye a bondi miŋ? You people gave it to him. Because n ka a je le, i ka tara Bambura kooma, i niŋ a ka taa. In fact, niŋ i be diyaamu la, i ka i kooma fele pour Sidi Njai le ɲanta a fo la i ɲanta meŋ fo la. Niŋ i ye moo barakandi, ite, a ka baraka i ti le. Hey, niŋ nte be NPP, Sidi Njai le be nte ɲininkaa la. Wallahi, billahi, tallahi, niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema. Ŋa n kali Ala la. Niŋ nte be NPP, Sidi Njai le be nte ɲininkaa, nte nte Sidi Njai, ɲiŋ be a ɲininkaa la muŋ na? Sidi Njai naata le, a ye a tara ali ye ali la NPP loŋ. Bari barakantayaa, barakantayaa. Wallahi, billahi, tallahi, barakoo ka saŋ ne. Barakoo a ka saŋ ne. Niŋ a mu n na executive ti, n be a respect la, of course, nte UDP la executive members wolu bee, ŋa i bee le respect. Bari moo wo moo ye n na line cross, ali bee ka a je le, nte buka moo tu jee. I come after you. Because nte ŋa i ke jee le to serve me. You are an executive to serve me. N maŋ i ke jee to be a lord over me. No. You are my servant. You should serve me. Nte, when I was serving the people, I became a public servant. Hani n na foɲondiŋ luŋ n ka a use le to go and serve the people. Mennu la tax ka nte joo. Sibiti wo sibiti n ka taa lopitaanoo to, ka taa Gambia diŋolu juubee mennu be laariŋ lopitaanoo to. Dimaasi wo dimaasi n ka taa mental hospital, ka taa sondome kuurantoolu juubee, mennu ye a loŋ ko i be mental hospital. Every week. Because i ka nte joo wo le la. I'm the welfare officer. I la welfare is my responsibility. So n maŋ ɲaŋ na sii la moo ye wo fo n ye. Bari Gambia bankoo, ali a juubee baŋ, ali baŋ Gambia korosi baŋ. Gambia moolu mennu ye a loŋ ko, kunuŋ suutoo de, hani a maŋ ke kunuŋ koo ti de. Kunuŋ suutoo, ntolu niŋ itolu le ka tara siiriŋ. N ka a fo Yaya Jammeh bankoo bee tiɲaa le. Yaya Jammeh Gambia bee destroy le. Bii wolu ka tara siiriŋ, paaraalu ka a fo ko ali a cokoroo lipa, ali a cokoroo lipa. I si a je a kana taama noo, i ka buloo kosi. Hey, hey. Allahu Rabbi, la ilaha illallah. Alamaa Adama Barrow ye sanji 1000 ke presidentyaa la. Kiilaa horomoo to. Adama Barrow, Alamaa i ye sanji 1000 ke presidentyaa la. Nte le ŋa a fo. Nte Bamba Maasi fo ka siimaayaa doroŋ, ka jele jele laa la doroŋ fo n ka laa bankoo to. Niŋ ali ye a miira, ye a loŋ atolu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Doolu be NPP kunuŋ, bii wolu le be kamfaariŋ Adama Barrow kamma nte ti. Ye a loŋ nte maŋ tara kamfaariŋ Adama Barrow kaŋ, niŋ a maŋ ke political ideology kiliŋ ne ti. That is our difference. But n maŋ tara kamfaariŋ a kamma, a maŋ tuusi la ke n na fereŋ. Bari bii doolu be NPP, wolu i sondomoo kono, i maŋ lafi ka a fo i daalu la, bari i sondomoo kono i ye a regret le, muŋ ne faŋo ye a tinna i ye Adama faasaa. Kiliŋ kiliŋ, benn benn, par benn par benn, kiliŋ kiliŋ, ali be joo la n na boosoo kono one by one, moo te ali puusi la. Alamaa Adama ye 1000 years ke. Moo te ali puusi la, ali be joo la n na boosoo kono one by one. Because buwaa kafoo le mu, ali be ɲoo domo la le, ali mu buwaa lelu ti. Nte le ŋa a fo. Khadimu Rasul. Fodé Doussouba be ali bee kiliŋ kiliŋ puusi la ɲiŋ boosoo kono, ko Fodé a ka wara hono la every second. Every second kotokee ka wara. Muŋ to a buka trade. Fodé be wara la doroŋ. M biroo balaŋ. Fo atolu ye a miira Labunda Janoo ka fo daba le ko. No, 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 n baadiŋolu, nte ŋa a fo ali ye, n ka ali ye ne ko, alhamdulillahi rabbil alamin. N maŋ wasa de, n maŋ farati. Bari Ala ye n wuluulaalu la duwaa jaabi nte ma le. Nte, i ye meŋ daani Ala bala, a jaabita nte ma le. Bii hani a tara maani bootoo mu 10,000 ne ti, nte baa be maanoo domo la, billahil azim. Haa, a be wo domo noo la, maanoo, n baamaa be a domo la. Hani 10,000 dalasi le mu Gambia, nte baa be a domo la. As long as he is alive. But what about others? Mennu ye a loŋ ko wolu maŋ diŋo soto, meŋ ye a loŋ ko Ala a buloo ye a koo beŋ konte. Nte ka tu la ɲiŋ ne fo la all the time. Ali n kana selfish. Ali ŋa miira ko Ala Taalaa ka moo hadamadiŋolu, n ka ɲoo keetaa le. Kunuŋ kaari le mu, bii ite le mu, sinindiŋ doo le mu, sinindiŋ koo doo le fanaŋ mu. N be kari la ɲoo keetaa le. Ali ŋa wickedness niŋ selfishness bula. Surtout n bee denta bankoo meŋ na. Ali a bula, n baadiŋ Gambiyankoolu. I ye a loŋ, Gambia. Ŋa Gambia je, Gambia la kuwo ye n balafaa. Ŋa Gambia je, Gambia la kuwo ye n niyokuyaa. Ŋa Gambia je, Gambia la kuwo maŋ ɲaabo. Ŋa Gambia je, Gambia bankoolu tundoolu hani Guinée Bissau be tambi kaŋ na. I niŋ bori baa kaŋ. Yes. N baari, i niŋ baara. Yoo. I ye a loŋ Gambia paramilitary, itolu le maŋ discipline bundaa bee ti. Gambia paramilitary. N be live radio le, n be live program le. Gambia paramilitary. Ali faŋolu ye a loŋ ko Robert Secka, he has overjumped his boundaries. A tambita a la boundary la le. So much so that, somebody said volume, m maŋ a loŋ volume o be ɲaadii le saayiŋ. A la boundary ɲiŋ, a tambita wo la baake le. Because by right, submission of nomination or submission of papers for nomination, wo ɲanta ke la le kunuŋ. Niŋ i ye kayitoolu bee taa fo ka pare, i si naa safeeroo ke to the appealing candidate, ka a fo i ye fo i ye a taa le fo i maŋ a taa in writing, but not verbal. Ɲinnu ye a loŋ ne ko this is what they wanted to do. I ye a ke a kamma le, wo le ye a tinna niŋ ali ye Brikama IEC la ofisoo je, bundiŋo meŋ be a bala, i ye paaraalu samba naŋ jee, wolu tarata maabooriŋ wo to, waiting. Baadiŋ Gambiyankoolu, paaraalu tarata maabooriŋ wo dulaa to le, they were waiting. Biriŋ i pareeta, i moolu si a bali waatoo meŋ na doroŋ, i ye kumandiroo ke paaraalu la over the phone. I la leader ka a la moolu ye ko prepare yourself. I fintita naŋ without warning. They started throwing tear gas. Baadiŋ Gambiyankoolu. Je, ntolu la bankoo, n ko n denta bankoo meŋ na Gambia, ntolu ko n taa mu bankoo meŋ ti Gambia, ntolu ko n ɲanta wasu la bankoo meŋ na. N faŋolu ɲaa be a la wo bankoo be damage kaŋ, a be destroy kaŋ. Je, n faŋolu la banku diŋolu mennu ye a loŋ ko niŋ i bee wuluuta wo bankoo le kaŋ. A maŋ ke feŋ ti fo konnanteyaa. I ka a fo ɲoo ye ko ali a keleŋolu lipa, i si a je a te taama noo la. Can you imagine this? N be live radio le. Hello. Wa alaikum salam. Hera doroŋ, n be live radio le. Okay, I will do that. You see, m maŋ a understand Gambia. Muŋ ne ka a saabu? Ntolu Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko n ka n faŋ kumandi Gambia diŋolu le ko we are from the smiling coast. Gambia is no longer the smiling coast, ladies and gentlemen. M bee le ŋa wo loŋ. Gambia is now the hypocrite coast. Naafikoolu la center le mu Gambia ti. Wuliyaa le ka fo jee, tooɲaa be faa kaŋ ne. And we all know that. Somebody ko volume ɲiŋ, bari doolu ko volume ɲiŋ is okay, doolu ko volume ɲiŋ kanta le, doolu ko a ka jii le, m maŋ a loŋ. I don't know what is the cause, but anyway, ladies and gentlemen, volume ɲiŋ ŋa a nakindi le, kak, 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 kak. So, except if I go to use the laptop. Bari m maŋ a loŋ, doo ko volume ɲiŋ maŋ beteyaa, doo ko volume ɲiŋ. Is the volume okay now? Is the volume okay now? M maŋ a loŋ muŋ ne volume ɲiŋ fenke de, but I think volume ɲiŋ is not okay. Can you please look at the volume? Ladies and gentlemen, ali n so domandiŋ ŋa volume ɲiŋ juubee. I don't know what's wrong with the volume. si a fo n ye if the volume is okay. But I'm trying to make it fine. Okay. My daughter ko ŋa off, ŋa on. I think I did that, off and on. Volume is still okay.